Compte rendu du Conseil des ministres ordinaire du jeudi 2 juin 2022. Le jeudi 2 juin 2022, sous la très haute présidence de Son Excellence, Professeur Faustin Archange Touadéra, président de la République, chef de l'État, le Conseil des ministres a tenu sa séance ordinaire à 16 heures autour de l'ordre du jour suivant : les dossiers examinés, les communications ministérielles et les divers. Avant d'aborder les points inscrits à l'ordre du jour, le ministre chargé du Secrétariat général du gouvernement et des Relations avec les institutions de la République a donné la position des membres du gouvernement absents. Au titre des dossiers à examiner, le ministre d'État chargé de la Justice, de la Promotion des droits humains et de la Bonne gouvernance, garde des Sceaux, a soumis à l'examen du Conseil la note relative à la résiliation du contrat signé entre le gouvernement centrafricain et la société Bakcell. Le ministre d'État a indiqué que le gouvernement centrafricain avait signé avec la société Bakcell un contrat de partenariat public-privé en date du 21 août 2020 relatif à la réhabilitation, l'exploitation et le transfert de la gestion de l'hôtel du Centre au ministère des Arts, de la Culture et du Tourisme après 20 ans d'exploitation. À cet effet, l'exécution des travaux de réhabilitation est arrêtée d'un commun accord entre les parties pour une durée de 12 mois. Ayant constaté le dépassement de cette durée et les difficultés financières réelles éprouvées par la société Bakcell dans la poursuite desdits travaux, le Conseil des ministres a instruit le gouvernement de mettre en œuvre la procédure relative à la résiliation dudit contrat. Au regard de la décision du Conseil des ministres, plusieurs sessions de discussion ont été organisées au ministère de la Justice entre les ministres désignés et le représentant de cette société Bakcell, assisté de ses conseils en vue de proposer des pistes crédibles de solutions pour une reprise effective des travaux avec un nouveau partenaire solvable et incontesté. Malheureusement, cette initiative n'a pas donné satisfaction. C'est ainsi que lors de la dernière session de discussion, les deux parties se sont convenues pour une résiliation à l'amiable de ce partenariat public-privé signé le 21 août 2020 contre le paiement à la société Bakcell par le nouveau cocontractant la somme totale de 235 759 881 francs CFA, toutes causes confondues. Ladite somme sera versée à cette société prioritairement par le nouveau cocontractant qui sera retenu suite à un processus d'appel d'offres avant le démarrage de nouveaux travaux. Eu égard à ce règlement extrajudiciaire à l'amiable, le ministre d'État a sollicité l'accord du Conseil pour les dispositions pratiques à prendre. Après débat, le Conseil a marqué son accord pour la résiliation définitive du contrat et a demandé que les frais supportés par la société Bakcell soient remboursés par le nouveau repreneur. Le ministre chargé de la fonction publique, de la réforme administrative a soumis à l'examen du Conseil la note relative à l'état d'évolution du contrôle du fichier général de la solde des fonctionnaires et agents de l'État. Le ministre a indiqué que la rationalisation de la gestion des ressources humaines de l'État est un axe prioritaire dans le programme national de réforme de l'administration centrafricaine. C'est pourquoi, dès le mois de juillet 2021, le ministère de la Fonction publique et de la Réforme administrative a entrepris le travail de revue de la chaîne de la paie et de vérification du fichier de paie des fonctionnaires et agents de l'État. À ce sujet, il a précisé que les résultats obtenus ont permis de déceler sept catégories d'anomalies dans le fonctionnement actuel de l'applicatif Girafe, qui sont, entre autres, les dates de naissance erronées, les doublons, c'est-à-dire les fonctionnaires et agents de l'État qui touchent plusieurs fois le salaire, le non-respect du cadre organique, du texte réglementaire qui fixe la taille et le nombre des postes de responsabilité des départements ministériels selon une typologie de trois classes, les agents fictifs décelés, les grades et hiérarchies frauduleusement attribués et les trafics de numéros matricules et les rappels erronés de salaire. Toutes ces anomalies ont provoqué la non-maîtrise de l'effectif du personnel de l'État ainsi que de la masse salariale. Fort de ce qui précède, le ministère de la Fonction publique se propose de réviser le cahier des charges de l'applicatif Girafe afin de fiabiliser la chaîne de la paie. En reprenant la parole, Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a indiqué que cette note conceptuelle ouvre la voie à la mise en œuvre des propositions faites par le ministre afin d'améliorer la gouvernance de notre administration. L'objectif est donc de valider la note conceptuelle et d'autoriser le ministre à poursuivre les travaux. C'est à partir de la conclusion des travaux du ministre qu'il sera mis en place des mécanismes efficaces pour assurer un contrôle et un suivi rigoureux de la chaîne de paie et une bonne maîtrise de la masse salariale, a-t-il poursuivi. À cet effet, Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a demandé la collaboration de tous les départements ministériels afin de fiabiliser les dispositifs proposés. Après débat, le Conseil a validé la note conceptuelle présentée par le ministre. Au titre des communications ministérielles, le ministre chargé du Secrétariat général du gouvernement et des relations avec les institutions de la République a présenté au Conseil la note relative aux termes de référence des sessions spéciales du Conseil des ministres consacrées aux travaux des comités sectoriels. Le ministre a indiqué que le plan de relèvement et de consolidation de la paix en Centrafrique, RCPCA, élaboré avec l'appui des partenaires, a été la réponse du gouvernement pour mobiliser d'importantes ressources et de mettre en œuvre de nombreux projets dans les secteurs couverts par les trois piliers. Cependant, la dynamique impulsée par le plan a été gravement perturbée au cours de ces deux dernières années par la pandémie de Covid-19 qui a affecté l'économie mondiale et plus récemment la crise en Ukraine ainsi que la suspension des appuis budgétaires par les institutions de Bretton Woods. Le RCPCA doit continuer à guider les interventions du gouvernement, tant en matière de mobilisation des ressources que de la maîtrise de chaque secteur en vue de la mise en œuvre des projets de développement. Pour atteindre cet objectif, une session dite spéciale du Conseil des ministres sera consacrée à l'évaluation de chaque secteur. Il s'agira pour les membres du gouvernement de présenter les activités engagées avec les ressources correspondantes mobilisées, les principaux défis ainsi que les perspectives. En reprenant la parole, Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a rappelé que cet exercice est très important car il développe la synergie au sein du gouvernement afin de mobiliser davantage des ressources auprès des partenaires et d'identifier les niches de ressources au niveau des sectorielles à mobiliser. Pour cela, il a demandé aux différents responsables sectoriels d'innover, de créer et changer la manière de gouverner au niveau sectoriel. Chaque sectoriel doit donc présenter les objectifs prévus dans le cadre de son intervention ainsi que les défis à surmonter, comme nous l'avons précisé si haut, en mettant l'accent aussi sur les perspectives d'avenir. Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a insisté sur l'efficacité de cet exercice qui ne doit pas durer dans le temps. Un délai court des présentations sectorielles permettra de faciliter efficacement la mise en œuvre collective des différentes mesures, car un travail bien fait permettra au gouvernement de faire un bond qualitatif, a-t-il conclu. Après cette présentation, le Conseil en a pris acte et a instruit Monsieur le Premier ministre, chef du gouvernement, à mettre en œuvre les propositions de ces sessions spéciales. Le ministre chargé de la Santé et de la Population a présenté au Conseil deux notes. La première note est relative à l'organisation des campagnes de vaccination contre la poliomyélite, utilisant le nouveau vaccin contre la poliomyélite de type 2, la fièvre jaune et le tétanos materno-néonatal en République centrafricaine. Le ministre a indiqué que la vaccination est un véritable succès en termes de santé et développement dans le monde, sauvant des millions de vies chaque année. Plus de 20 maladies potentiellement mortelles peuvent désormais être évitées par la vaccination. Fort de cela, le pays s'est doté lors du panel de haut niveau placé sous le leadership de Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, d'un plan de relance de la vaccination couvrant la période 2021-2023, qui ambitionne d'atteindre un taux de couverture vaccinale de 90 % pour chaque antigène. Pour ce faire, pour faire face aux épidémies de l'heure, le pays compte organiser une série de campagnes de vaccination en vue de riposter aux épidémies. À cet effet, le ministre a sollicité la mobilisation de tous les ministères impliqués, directement ou indirectement, dans la vaccination pour soutenir le lancement officiel de ces campagnes le jeudi 2 juin 2022 par la vaccination contre la polio. La deuxième note concerne l'état d'évolution de la pandémie du Covid-19 en République centrafricaine. Le ministre a indiqué que dans le cadre de la lutte contre la propagation de la pandémie du Covid-19 dans notre pays, la situation épidémiologique du 29 mai 2029 se présente comme suit. 269 personnes testées à ce jour du 29 mai 2022, 41 cas positifs mais asymptomatiques ont été enregistrés. Aucun décès observé. 1 210 504 personnes sont vaccinées contre cette pandémie sur toute l'étendue du territoire jusqu'à ce jour. Au titre des divers, Le ministre chargé de l'Éducation nationale a informé le Conseil que les séries d'examens et concours ont effectivement démarré depuis le 31 mai 2022 dans toutes les inspections académiques par le concours d'entrée en sixième qui se poursuit par le certificat de fondamentale 1, CF1. Il a également informé le Conseil de la visite du représentant régional de l'UNESCO en Centrafrique. Cette visite marque pour notre pays le retour du bureau de l'UNESCO et la perspective de l'utilisation de notre langue sango comme un outil pédagogique. Le ministre chargé des Transports et de l'Aviation civile a informé le Conseil que les travaux de la clôture de l'aéroport international de Bangui-Mpoko sont terminés et qu'il a sollicité et obtenu du ministère de la Défense nationale et de la Reconstruction de l'armée le concours du génie militaire pour le désherbage des alentours dudit aéroport. Après la finalisation de ces travaux, la phase de balisage va démarrer bientôt et cette phase durera 6 mois, ce qui permettra d'augmenter la capacité de l'aéroport et à favoriser les vols de nuit, a-t-il conclu. L'ordre du jour étant épuisé, Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a levé la séance à 18 heures. Fait à Bangui, le 3 juin 2022, le ministre chargé du Secrétariat général du gouvernement et des Relations avec les institutions de la République, Maxime Balalou. Je vous remercie. Tondo ti bada ti agbenyo-gbia ti bikua osio. Lango use ti nze ti Fondo ti ngu so e yeke daa. Na bikua osio, lango use ti nze ti Fondo ti ngu so e yeke daa, na gbele ti gbia ti kodro, Professeur Faustin Archange Touadéra, bada ti agbenyo-gbia to nda ni na ngbonga 4 ti peko ti bekombite. Atene so abaa gigi ayeke tongaso. Atene so agbenyo-gbia aga na ni na bada ti agbenyo-gbia, asango ti agbenyo-gbia na anzene tënë nde nde. Kozo si bada ti agbenyo-gbia ato nda ti kusala ti lo, gbenyo-gbia so lo yeke baa ndo na lege ti sungo tondo ti nguru-gbia nga na lege ti kusala ti maboko na maboko na akota ndokua ti leta, lo gue daa ti fa na gigi agbenyo-gbia so aduti na ya bongbi so pepe. Na lege ti atënë so agbenyo-gbia aga na ni na bada ti agbenyo-gbia, gbele-gbia so lo yeke baa ndo na lege ti fango ngbanga, na lo yeke baa ndo na lege ti maingo ti ndia ti azo, nga na lo baa ndo na lege ti sarango kua na legeni, lo gue daa ti ga na gbele ti bada ti agbenyo-gbia ti fa mbeni mbeti so si biani akanga lege na ndokua so lani nguru-gbia ti kodro asu mbeti na ni so iri ni atene société Basel wala ndokua so iri ni atene Basel, tënë ti lani amu yanga na ndokua so na lango 21 ti nze ti Kukuru ti ngu 2020, titene lo mu ndokua so si iri ni lani atene Hôtel du Centre wala ndo so si a-ita lingbi ti gue ti lango kâ, titene lo leke ni si lo lingbi titene lo debuze nga ti ngu 20 tongana lo hunzi kua ti lo ni awe, si lo kiri na ndokua so, na ndokua so ayeke baa ndo nga na lege ti aye ti ndara nga na baa ndo na lege ti andokua so si ayeke kamata azo. Biani gbele-gbia ague daa ti fa na lege ti kua so lani amu lege na ndokua so iri ni atene Basel titene lo leke fini ndokua so si alingbi titene akamata a-ita so alondo na kodro wande wala na kodro ti e titene ala lango daa wala ala gue ala te kobe daa, so iri ni atene Hôtel du Centre. Lani amu nze 12 na ndokua so iri ni Basel titene ala leke ndo ni fini ni si ato nda ti kusala ti ala ni. Mawa ni ayeke so biani tongana lango ti nze so atene ngu 1 so ayeke nze 12 ahunzi, ndokua so biani lo wara ti lege ti sarango kua ni na legeni pepe. Tënë ti mosoro atia lo si kusala ti lo ni aluti na legeni pepe. Ni lo so lani bada ti agbenyo-gbia ague daa ti hunda na nguru-gbia titene lo baa na lege alingbi titene akanga lege na mango tere so lani si abaa gigi na nguru-gbia ti kodro nga na ndokua so, tënë ti lo yeke na ngangu mbeni pepe titene lo to nda ti kua ni na lo hunzi ni ti sara si ndokua so ayeke kamata agene ti e wala akamata amolenge ti Beafrika so aye ti gue ti lango kâ wala ti te kobe si kusala ni alingbi ti ga nzoni. Na lege so biani na lege ti tënë so lani si bada ti agbenyo-gbia afa. Na amu lege lani na gbenyo-gbia so abaa ndo lege ti fango ngbanga na ambeni agbenyo-gbia na tere ti lo titene ala pika patara na ndokua so, na lo so si lo ga na iri ti ndokua so, iri ni Basel, nga na tere ti lo awagbungo koko ti lo nga ayeke na tere ti lo, si ala pika patara me ala ma tere lani pepe. Ayeke na lege ti so si ala tara titene agi lege ti baa na lege nyen si mango tere aga na lege ti pikango patara so lani ala to nda ni na ti pusu yamba ndokua so iri ni atene Basel, si ti gi mbeni ndokua so si ayeke na ngangu wala ayeke na mosoro titene lo kiri lo mu kua ni ti leke daa so ti mu lege na ala so alondo kodro wande ti ga ti lango daa wala ti te kobe. Na mbage biani tongana pikango patara so ague afa biani so ndokua so iri ni Basel lani lo gue daa titene lo sara ambeni akua so wungo ni kue asi nginza 255 881. So si lani nginza so si lo to nda ti kua ni si lo ngba na lege lani so laa. Si afa biani tongana mango tere so aga fade ayeke kiri na nginza so na ndokua so iri ni Basel tongana mbeni fini zo so si awara lo si lo lingbi ti to nda ti kusala ni fade lo yeke futa nginza so kozoni na ndokua so iri ni Basel awe si lo to nda ti kua ti lo. Tongana gbele-gbia afa tënë so biani, lo hunda na bada ti agbenyo-gbia ti yeda si lo lingbi titene asu mbeti na gbe ti mbeti ti mango tere so si amu lege si agi lege titene asoro mbeni fini ndokua si aga ti leke daa so mbeni. Tongana patara ague mingi na ndo so, bada ti agbenyo-gbia ayeda titene akanga biani kusala so lani si amu yanga na ndokua ti so iri ni Basel titene lo ga lo leke daa so si ayeke yamba azo daa ti tala lango daa wala ti tala te kobe, si ahunda nga titene fade fini zo so lo ga ande lo yeke kiri na nginza so wungo ni kue mbi tene fade ge ayeke 255 859 881. Gbenyo-gbia so lo yeke baa ndo na lege ti mungo azo na kua na lege ti maingo ti andokua ti leta, lo gue daa nga ti fa na gbele ti bada ti agbenyo-gbia mbeni mbeti so afa gere ti kusala so lo to nda ni ti leke agere ti ambeti so si asara si amolenge ti Beafrika so ayeke sara kua na gbe ti leta alingbi ti wara koforo ti ala. Gbenyo-gbia afa biani na lege ti lengo gere ti kua ti ndokua ti leta ti bango kua so si ala so ayeke sara kua na gbe ti leta ala yeke sara ni, lani ato nda ni na nze ti lengua ti ngu 2021 so amu ngangu na lo titene lo to nda titene lo baa na ya ti andokua so ala so si ayeke wara koforo ti ala, ala wara koforo na legeni, est-ce que koforo so afuta na ala so alingbi na ndokua so si aza ala daa biani, si lo gue daa ti fa tongana lo to nda ti kua so mbeni kota kpale asi. Akpale so si lo wara na ya ti mbeni gere ti kode so si aza na sese so iri ni na yanga ti munzu faranse atene girafe, so si aza na sese titene aleke lege na a-ita so si ala yeke wara nginza ti ala nze na nze, abaa so biani mbeni kpale ayeke daa. Kpale ni ayeke nyen? Kpale ni ayeke so abaa a-ita mingi so wungo ti ala ahon 1000 kue so lango ti dungo ala ayeke na ya ti ambeni pepe, so aga kota kpale. So ti fa biani zo so si lango ti dungo lo ayeke na ya ti mbeti ni pepe, lo lingbi ti sara kua gi kpo na kpo, lo lingbi ti gue nga ti wu tere ti lo mbeni pepe. Use ni abaa so biani ambeni ita so asara kusala na gbe ti leta, ala yeke wara koforo use ota na nze. A-ita ti ala awara gi koforo oko so ayeke futa ala, me ti ala ayeke wara akoforo ni use ota na lege ti mauru. Ota ni nga so afa biani na lege ti akode so si ayeke mu azo na kua na lege ti agere ti ambeti so afa na ya ndokua oko oko, abaa so biani gere ti akua ni afa agere ti kua ni na legeni, me mungo azo na kua ni na ala so si amu ala na kua si ayeke futa ala amu na legeni pepe. Nga na mbage oku ni afa biani so ambeni a-ita so si ala yeke sara kua nga pepe, ala yeke na ya ti avaka ti e, me iri ti ala ayeke na popo ti ala so ayeke sara kua si ayeke futa ala na nginza nze na nze. Omene ni nga so afa biani ala so si ayeke mu na ala kamba so ala yeke na ni mbeni pepe. Ala yeke na kamba na gbe ni, me amu na ala kota kamba si ayeke futa ala nginza lege ti kota kamba ni so, so ayeke ye ti sioni biani. nga na mbage ala so si ayeke mu na ala amolongo so si na yanga ti munzu faranse atene matricule, so ti fa biani lo so lo yeke na molongo tongaso, molongo tongaso, ambeni ayeke so amu na ala molongo ni nga ayeke na lege ni pepe, nga ambeni aso ayeke sara kua gbe ti leta abaa so ayeke futa na ambeni anginza so fade alingbi ti futa na ala ni pepe. Tënë ti tongana adoit ti futa ala nginza ni, lege so fade alingbi ti futa na ala so aye ni kue tabela na lege ni pepe. Ayeke akota kpale so si gbenyo-gbia ague daa ti fa, alondo na lege ti nyen? Alondo na lege ti so gere ti akusala ni aluti nzoni pepe, asara si biani leta ti kodro ti e ayeke futa nginza mingi, nga na ambeni azo so fade ala lingbi nga ti wara nginza ni so pepe aga kpale. Ni lo so gbenyo-gbia ague daa ti fa ayeke nzoni ni kiri bien ti hunda titene abaa ya ti gere ti mbeti so si afa lege ti mungo nginza na azo so si na lege ti iri ni ayeke JIRAF, titene aleke ni si lo so ayeke futa lo, afuta lo na lege ni, na nga na lege ti nginza so si lo wara na lege ti kamba so lo yeke na ni. Tongana gbia ti kodro amu tënë na ndo so lo fa biani na gere ti mbeti so si gbenyo-gbia afa so ayeke ti nzoni mingi, alingbi sara nga si fade bango ndo na lege ti ala so asara kua gbe ti leta, na lege ti nginza so ayeke futa na ala nze na nze, ye ni alingbi ti tambula na lege ni. Tënë ti ayeke nzoni pepe titene lo so si ayeke futa lo na nze, lo yeke na kamba so ayeke na gbe ni, amu mbeni kamba so oko na ndo ni amu na lo si lo yeke te nginza ti leta na mbana, so ayeke ye so ayeke na lege ni pepe. Si nga lo gue daa ti fa biani gere ti akua so si gbenyo-gbia afa na gigi so, fade ayeke mu lege titene lo gi lege ti hasa ya ti gere ti akua ni, nga lo gi lege ti baa nga na lege nyen si tongana lo fa na gigi aye so si fade leta alingbi ti sara wala nguru-gbia alingbi ti sara, si amu nga lege titene akanga lege nganganga na anginza so si leta ayeke futa na mbana na ala so si fade alingbi ti futa na nginza ni pepe. Nga gbia ti kodro ague daa ti fa lo ye si agbenyo-gbia kue amu ngangu na gbenyo-gbia so lo yeke mu azo na kua titene gere ti akua so si lo to nda ti leke ni alingbi ti kanga lege biani na lege ti afini kode so fade ayeke baa gigi titene nginza ti leta alingbi ti tuku ni gi senge senge pepe, me afuta na ala so si ala sara kua na gbe ti leta na lege ni, nga ala so si kamba ti ala ayeke na lege ni, ala wara nginza ti ala na lege ni. Tongana patara ague mingi na ndo so biani, bada ti agbenyo-gbia ayeda mbeti so si amu yanga na gbenyo-gbia so lo yeke mu azo na kua ti leke ya ti kusala ti leta titene lo gue ti sara kusala ti lo. Na lege ti asango so si agbenyo-gbia afa na gigi, gbenyo-gbia so lo baa ndo na lege ti sungo tondo ti nguru-gbia ti kodro ti e nga na lege ti kusala ti maboko na maboko na akota ndokua ti leta, lo gue daa ti fa biani so mbeni mbeti so si afa mbeni kode so fade ayeke za na sese so agbenyo-gbia oko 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 ayeke ga ande na gbele bada ti agbenyo-gbia titene afa gere ti kusala ti ala. Afa gere ti kusala ti ala, afa amosoro so si ala yeke wara nga, afa alege ti aye so si atia ala, me na lege nyen si alingbi ti sara titene ala wara ngangu ti sara kusala na lege ni. Nga ala fa nga ande nga na gigi na lege ti agere ti kusala so si ala leke ni na lege ti akota kamba ti gere ti kua so si nguru-gbia ti kodro na lege ti kozo gbele-gbia amu na ala. Lo gue nga ti fa so gere ti kusala so fade ayeke mu lege biani titene akanga akode nde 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 so nga lo gue nga ti fa so ayeke nzoni si na gere ti akusala so ayeke mu na ngoi so e yeke daa e yeke na ya ti kpale. Kpale so asara si mosoro atia kodro ti e na lege ti nyen? Kozoni na lege ti kobela ti korokoro so atene COVID-19 laa si na kodro ti e kua akiri na peko mingi. Nga na lege ti abira so ayeke na kodro ti aPopo kâ so asara nga si kpale agere ti akobe ague na huzu. Nga na mbage lo gue daa ti fa so na ngoi so lani akota ndokua ti mbedo ti gigi ayeke mu mosoro na kodro ti e ti sara kua. E baa so biani amosoro so amu na kodro ti e mbeni pepe, asara si mosoro atia kodro ti e. Nga ayeke nzoni na lege ti fini kode so lani gbia ti kodro aza na sese na nguru-gbia ti za na sese gere ti kusala so atene RCPCA, so fade ayeke fa gere ti kua so si nguru-gbia ti kodro alingbi sara titene lo wara amosoro mingi ti sara na kua ti kodro, nga titene lo mveni lo baa na ya ti agogoro oko oko kue ti andokua ti leta ti baa place so si fade mosoro ayeke daa titene asa titene akeke ti amosoro so kue abongbi ni aza na gogoro ti leta si alingbi sara na kusala. Ayeke ye so kue si gbia ti kodro lo gue daa lo mu tënë ti fa so gere ti kusala so ayeke ngangu mingi. Na lo hunda titene ayeke nzoni nguru-gbia andokua ti leta oko oko kue so si agbenyo-gbia ayeke na li ni, za si ala bongbi tere ti ala oko titene ala fa na ngoi ti akusala ni so gere ti kua so fade zo oko oko ayeke sara, nga na akpale so ayeke daa, nga na ye so si ala abi be ti ala ti sara tënë ti kekereke, si fade biani ala baa nga na popo ti ala so si ala yeke wara lege ti wara mosoro na gere ti akua so si ala yeke sara, fade ala wara sara ngangu kue titene amosoro so awu si ali na ya ti gogoro ti leta ti sara si kusala atambula na legeni. Nga lo gue daa ti fa so ayeke nzoni agbenyo-gbia fadeso ala sara kusala ti ala nde, ala sigi na fini kode ti sara kua, ti sara si mosoro ti kodro ague na nduzu, ti sara nga si kua so si ala bi be ti ala daa aga taa ye, ti mu ngangu ti ala kue mbage na mbage si kua ni aga nzoni. Nga legeoko akota a-ita ti bendo ti gigi so ayeda ti mu maboko na e, me ayeke nzoni e mveni e gue daa kozoni ti leke gere ti kusala ni. Gbia ti kodro lo gue daa titene lo kiri lo hunda na ngangu kue titene gere ti kua so si aye ti to nda ni so agboto ye ni ayo mingi pepe, asara ni nduru. Nduru so titene amu lege yo na ngurugbia ti kodro na gere ti apatara so ayeke pika ande titene biani tongana agere ti ambeti so kue gbenyo-gbia aga na ni abaa gigi awe si kua alondo fade fade ti sara tënë ti tongana asara kua na legeni, fade biani kusala ti ngurugbia ayeke gue na dawa. Tongana patara ague mingi na ndo so, gbata ti agbenyo-gbia ayeda na ni si ahunda na kozo gbele-gbia titene lo baa na lege nyen si kua so si abaa gigi alingbi ti to nda ni yo. Gbenyo-gbia so lo yeke baa ndo na lege ti seni nga na lege ti amolenge ti Be Afrika so ayeke na kodro ti e, lo gue daa titene lo fa ambeti use. Kozo mbeti so lo fa ni ayeke so fade na ya ti lango so e yeke gue daa ato nda ti sara mbeni kua ti mungo tonga. Mungo tonga na amolenge ti kodro ti e so ayeke na kobela so si alingbi buba gere ti amolenge so airi ni atene poliomyélite. Nga lo gue daa ti fa mbeni akobela ni so si ayeke ga na lege ti amama ti amolenge so ayeke na ngo, so si tongana ala do awen wala mbeni so si alingbi sara sioni na ala, ayeke sara sioni nga na amolenge so si ayeke na ya ti ala. Si lo gue daa ti fa biani nga na lege ti akode so si abaa gigi na lege nyen, na lege ti akobela ti kete yangba, nga na mbeni akobela so si nde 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 ayeke ga na kpale na kodro ti e, fade ayeke to nda ti sarango kapa ti mungo tonga so, so atene vaccination na kodro ti e na ndo kue. Na gbenyo-gbia ague daa so ti fa biani na lege ti akobela 20 so si ayeke mu kuâ na azo na ya ti kodro ti e, ayeke nzoni tongana amu tonga so na amolenge ti Be Afrika fade ayeke kanga lege na akpale so. Ni lo so lo gue daa ti fa na lege ti mbeni kota bongbi so abaa gigi lani na so gbia ti kodro lo mveni lo yeke na li ni, na lege ti gere ti apialo so aza na sese ti mu tonga so ayeke mu ngoi ngu 2021 ti si na ngu 2023, so si aye titene na ya ti akobela so oko oko kue so amu lege titene amu tonga na amolenge ti Be Afrika ala kue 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 ti kanga lege na asioni kobela so. Teti na ngoi so e yeke daa biani na lege ti asioni akobela nde nde so ayeke li na ya ti kodro ti e nga na ya ti dunia mobimba, ayeke nzoni si aleke gere ti akapa ti mungo tonga na amolenge na a-ita so si ngangu ayeke na ala pepe, nga na lege ti asioni kobela so ayeke ya na ngoi so na ya ti kodro ti e, si biani amolenge ti Be Afrika awara seni si alingbi ti mu ngangu ti ala ti leke kodro. Tongana gbenyo-gbia afa gere ti aye so kue, nga lo fa so na lango ti bikua 4 ti lango 2 ti nze ti Fondo ti ngu so e yeke daa fade lo yeke to nda ti kapa ti mungo tonga so. Use tënë ni alondo na lege ti tiringo bira na sioni kobela so si ayeke ya na kodro ti e, so iri ni korokoro so atene kobela ti COVID-19. Si nga gbenyo-gbia afa ti londo gi na lango 29 ti nze ti Belawu ti ngu 2022, wungo ti aso si abaa ti tere ti ala so na lango 29 ti nze ti Belawu so ayeke 269. Ala so si awara kobela tere ti ala so wungo ti ala kue ayeke 41, nga na ya ti alango so ahon kue so tënë ti kui asi pepe, a-ita awara kui pepe. Me ala so kue si awara tonga ti kangango lege na sioni kobela ti korokoro so, wungo ti ala kue ayeke 122464. Ala so si awara tonga biani na lege ti kanga lege na sioni kobela so. Na lege ti anzene tënë nde nde, gbenyo-gbia so lo baa ndo ti fango mbeti na amolenge ti e, lo gue daa ti fa biani na bada ti agbenyo-gbia so ato nda ti agizama Guizama ti akekete da ti lakolo na kodro ti e ato nda ni awe lani na lango 31 ti nze ti Belawu so e yeke daa. Nga lo fa nga biani so mbeni kota wahinda so si lo baa ndo na lege ti kota bongbi ti gigi so abaa ndo ti fango mbeti ti fango ye na azo ti dunia, lo ga nga na kodro ti e, lo so lo yeke na ya ti kota ndokua ni so ti andokua ti sese ti Beafrika, lo ga na kodro ti e ge. So ayeke nzoni tënë mingi tënë ti fade ayeke zi yanga ti ndokua so lani akanga na kodro ti e tënë ti akpale so asi, si biani nga fade ayeke mu ande yanga ti sarango ti sara kusala legeoko nga tongana yanga ti munzu franzi. Biani gbia so si lo baa ndo na lege ti yongo akungba na akukutu nga na lege ti yongo akungba na lapara, lo gue daa ti fa nga na gbele ti bata ti agbenyo-gbia so lekengo gbagbara wala nga na lekengo atere ti ndo so si angoro da ti lapara ti kodro ti e so atene Bangui M'Poko, aleke ni kue awe, akanga ni kue awe, fade azo alingbi titene alondo na ya ti avaka ti e kâ afâ lege titene afâ na ndokua so si alapara ayeke ti daa mbeni pepe. So ayeke ti nzoni mingi tënë ti kodro ti e. Nga na lo fa so biani tongana aleke gbagba so kue ahunzi awe, fade ayeke to nda titene aleke ande akekete awa so ayeke za na ndö ti lege so si fade alapara ayeke ti daa, so ayeke mu lege biani na alapara na ya ti dunia kue so alingbi ti ti na kodro ti e na bi. Nga alingbi sara nga si biani mosoro alingbi nga titene awu na kodro ti e. Tongana tënë so kue ahunzi awe, gbia ti kodro akanga yanga ti bada ti agbenyo-gbia na ngbonga 6 ti lakui. Asara tondo so na lango 3 ti nze ti Fondo ti ngu so e yeke daa. Gbenyo-gbia so ayeke baa ndo na lege ti sungo tondo ti nguru-gbia nga na lege ti kusala ti maboko na maboko na akota ndokua ti leta. Maxime Balalou, mbi mu na ala singila mingi.